And now it's time for the workshop. This is a 5-day event in which the young designers listen to guest speakers, share ideas, and present their product concepts. And it's also our first glimpse at the virtual space that is Hotel Fantasia. And I think the terms boutique hotel is not enough for the future content of tourism. So I designed this virtual space to embrace all the products designing by this designer. Of course, there'll be a cluster kind of collaboration. This designer, some of them, many of them are jewelry designer. Some of them are furniture designer. Of course, I mean, they're not so keen with this collaborating with the project with interior designers. And I would like to train them as a product designer. They should at least open some other viewpoints, and then bridge their design and production to some other kind of product. For example, a jewelry designer can design wall hangings using their own technique of jewelry design, jewelry production. And some of the furniture designer can, do some wall art. The textile designer can design the furniture, not of just, one would be keen in one field, career only. Because I believe that in the future, a designer would take their role, the border of, many type of design industries. So I created the content for them. There are 4 of them that started with, first of all, since Thailand has a long history, we would be, playing along with the content of our storytelling. The second one is entertainment. To educate people is quite interesting, like you're going to the museum, but we're doing it in a fun way. So entertainment is the second theme that they can come up with. The third one is to be kitsch and fun. In Thailand, there's so many fun things that you see, there's a joy in the spirit of Thai people, and there's a kitsch fun in all kind of local products. And it makes a character when comparing to industrial products from Europe or from United States or from Japan. With this kind of spirit, when it drives Thai design into a certain level, it makes a difference among the rest of the products of the whole world. And the last one is to create a space that has a dream world kind of quality, because I believe that modern tourists would tend to look for something different. Something that's more than just a space, something that gives them imagination, allow them to dream and to explore. So that's the last content that I gave them to them. And I create some kind of virtual space, to embrace this kind of product. When they finish with their prototype, this product would blend in so well into the space.คือได้ประโยชน์จากเกสเยอะค่ะคือ
คล้ายๆกับเพื่อนที่พูดเมื่อกี้ก็คือแบบว่าอย่างเช่นแบบบางครั้งเราทำดีไซเนอร์บางคนอาจจะแบบทำงานที่เราก็คิดเหมือนอยู่ในวงเวียนของเราว่าเราแบบอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นแต่ว่าการที่เรามาครั้งนี้มันทำให้เราได้เห็นมุมมองของเพื่อนๆหลายคนนั้นทางด้านเกสที่มาที่เขามีประสบการณ์ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็เพื่อนๆในห้องหลายคนที่มาแชร์ไอเดียต่างๆกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันทำให้อะไรบางอย่างที่เราเคยคิดไม่ตกหรือว่าเราอาจจะแบบหาทางออกไม่ได้มันทำให้มันช่วยให้เรากระตุ้นกลับไปบ้านแล้วเราก็เหมือนกับได้ไปคิดแก้ไขในสิ่งบกพร่องที่เรามีในงานของเราก็ชอบในช่วงของเกสมากได้ประโยชน์มากเราได้รับมุมมองใหม่ๆซึ่งถ้าเราเก็บมันใช้ในกับงานของเราก็จะพัฒนาตัวเราไปได้อีกเยอะๆค่ะจากที่ได้คุยกับอาจารย์ด้วยนะคะเราก็เลยย่อชิ้นงานที่ลงมายังเป็นชิ้นงานที่ก็คือต้องบอกว่าใหญ่กว่าที่เคยทำมาเพราะว่าจากเดิมทำเครื่องประดับตอนนี้ก็ทำเป็น napkin ring ก็คือเป็นตั้งใจว่าจะให้เป็นสินค้าที่มีฟังก์ชันคือในงานแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานก็ยังสามารถที่จะประดับตกแต่งได้ด้วยก็คิดว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะถ้าเกิดทุกคนทำจนจบแล้วก็ได้ทำสินค้าดีๆมาให้คนอื่นได้เพราะว่าเราก็เป็นดีไซเนอร์ที่ทำเครื่องประดับเป็นทำแบรนด์เกี่ยวกับจิวเวลรี่เหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่ถนัดที่จะทำของใหญ่ทีนี้ถามว่าโอกาสที่ดีเนี่ยของเราในมุมมองของเครื่องประดับก็คือการที่เราทำของชิ้นเล็กๆมันไม่ค่อยอิมแพคต่อคนชมนะทีนี้ก็นี่เป็น channel นึงที่จะเป็นครั้งนี้แหละที่เราจะได้ทำของใหญ่ที่จะแบบว่าได้แบบสามารถจะเรียกร้องความสนใจกับผู้ชมงานได้มากกว่าเพราะว่างานชิ้นเล็กของเราบางทีเรามีไอเดียเยอะมากมายแต่ว่างานแค่1 นิ้วถามว่าคนรู้ไหมว่าไอ้1 นิ้วของเรามันมีอะไรในนั้นเยอะแยะเขาแทบจะแบบมองไม่เห็นด้วยซ้ำถ้าเขาไม่มาดูใกล้ๆจริงๆส่วนตัวเราชอบทุกคนแหละค่ะแต่ว่าที่ชอบพิเศษก็มี2 ท่านนะคะก็มีอาจารย์เอกลักษณ์คืออาจารย์เอกลักษณ์ท่านก็ถือว่าเป็นติวเตอร์ที่ดีและอยากจะให้ท่านติวต่อด้วยสำหรับโปรเจกต์อื่นเพราะว่าท่านก็คอมเมนต์ในหลายด้านทางด้านความคิดหรือทางด้านการตลาดหรือทางด้านการพรีเซนติ้งหรือทุกอย่างก็ชอบหลายทุกคลาสที่ท่านคอมเมนต์มาอย่างเงี้ยส่วนผมก็ชอบพี่ป้อมบรรหารนะครับก็จะเป็นเรื่องของจุดยืนของการนำสินค้าขายต่างประเทศผมมองว่าตรงนี้เป็นจุดอ่อนของพวกเราเลยที่มาเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับก็เรามักจะเหมือนโดนรังแกเราก็จะโดนที่บอกว่าเหมือนผู้ซื้อต่างประเทศเข้ามารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ต้องถูกเขาเลือกหรือจะไม่ถูกเลือกแต่ว่าในลักษณะของพี่ป้อมพูดเนี่ยเขาจะพูดในลักษณะว่าเราเนี่ยเป็นคนเลือกดิสติบิวเตอร์เขาไม่เน้นการขายโฮลเซลเป็นจำนวนเลยเขาเน้นเป็นการทำกันบ้านมากกว่าที่จะไปดูว่าประเทศที่จะไปทำการตลาดเนี่ยต้องขายอะไรที่ขายได้ราคาไหนที่เป็นไปได้คู่แข่งคือใครถึงจะไปทำการตลาดแล้วค่อยเลือกดิสติบิวเตอร์ที่สามารถทำงานร่วมกับเขาได้ก็เริ่มต้นจากตัวโปรเจกต์นะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยได้โจทย์มาว่าเราจะทำไงให้สินค้าเข้าไปอยู่ในโรงแรมที่มีความเป็นไทยและมีความเป็นแฟนตาซีได้ก็เลยมองไปถึงจุดสำคัญครับของความเป็นไทยเนี่ยมันมีสินค้าหรือว่ามันมีตัวผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่มันยังคงเข้ากับกลุ่มสินค้าเดิมของเราครับตอนแรกมองไปถึงถาดวางของหรือว่าสินค้าตัวถาดที่สามารถวางอเนกประสงค์วางผลไม้หรือวางอะไรได้นะครับก็เลยไปมองความเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ของไทยในสมัยก่อนก็คือตัวพานก็เลยนำตัวพานตัวนี้เอาตัวเรื่องราวนะครับมาเล่าใหม่ว่าถ้าเกิดเป็นโรงแรมที่เป็นไทยแฟนตาซีเนี่ยการที่จะต้อนรับลูกค้าเนี่ยน่าจะมีของที่บางอย่างที่ออกมาเหมือนใส่ของที่สำคัญในการที่จะต้อนรับลูกค้าครับก็เลยนำตัวเรื่องราวของพานเนี่ยมาใส่เข้าไปในตัวผลิตภัณฑ์ครับ I think it's a fantastic idea. I mean, anything that forces young designers these days to think outside the box and to question everything is always a really good idea. Because I think in Thailand and especially developing countries, they're taught to sort of think inside the box. So it's good if they can think outside the box. And
expand their horizons. No, I think it's a really great workshop, a wonderful opportunity. I think these guys do have a lot of energy. It's interesting because they are working; they're not students. So Right. part of the criteria is they've all actually got their own brands. A few which is years very of cool. experience too, right? Yeah, so it'll be interesting to see how they take this kind of concept, because it is very fantastical and it's really it's concept driven. It's not a straightforward program. It's a very creative brief. Right. And there's no line. There's no boundaries. Yeah. They can create whatever they want, right? Yeah. So I would think, knowing what I know of generally of Thai designers, I think they're going to do an amazing job. I would be curious to see again how scale kind of plays out a little bit. Sometimes when you're not used to working at a very large scale or a small scale, conversely, making that leap can be a little bit difficult, but it's also it's a great opportunity too. Absolutely, absolutely. But they do have to stop thinking of themselves as Thai designers. They're designers first, Thai second. The heritage of their culture will come through in their design if the design has a reason for being, if it's got an integrity, the Thai-ness will come out. You don't need to be obviously Thai. It doesn't have to be a baby elephant that's been gilded or a lotus leaf to make it Thai. And I'm seeing that in today's workshop. I saw quite a lot of design that is so obviously Thai, but it has none of the cliche Thai elements to it.